babut tunai utawi iki kubab ing dalem nerangaken dalil-dalil kang bangsa loro-loro. Wa fi ilan iku tetep ing dalam as-sunai salatuna utawi 30 mau'izah dan apane mau'izah. Arba'atun utai kang papat akhbarun iku pira-pira hadis wal batilan utai kang keri asarun iku pira-pira dawe sahabat. Wa na'nilan ngarepaken sapa ingsun bil akhbari kelawan akhbar ngarepno aqwalan nabi ing pira-pira dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil athari lan kelawan lafal athar tak karepno aqwalas sahabati ing pira-pira dawuh sahabat wa tabi'in lan para tabi'in. Faminhu mongko iku setengah saking as-sunai ayatul maqalat tegese mongko utawi dawuh al-ula kang kawitan minal munabbihati saking piro-piro perkara kang ngelingaken as-sunaiyah kang bangsa loro-loro ma utawi hadis ruya kang den riwayataken apa ma anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngriwayatno annahu ing sedune kanjeng Nabi kala iku ngendika sapa kanjeng Nabi ngendikane khoslatani la syai'a afdalu minhuma. Khoslatani utawi utawi perilaku loro la syai'a iku ora ana jinise suwi-suwi iku maujud afdalu kang luwih utama minhuma tinimbang saking khoslatani. Al-imanu rupane iman billahi kelawan Gusti Allah wan nafu lan aweh kemanfaatan lil muslimina marang pira-pira wong muslim. Aweh kemanfaatan mau bil maqali kelawan ucapan au bil jahi utawa kelawan pangkat au bil mali utawa kelawan bondo au bil badani utawa kelawan awak. Jadi dalam bab sunai artinya dalam bab yang menjelaskan tentang masalah munabbihat atau sesuatu yang menjadi pepeling bagi kita sing ono itu judulnya sunai artinya sepasang itu yang pertama beliau Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mengutip sebuah hadis yang mana dalam hadis tersebut Nabi Dawan khoslatani la syai'a afdalu minhuma. Ada dua perilaku yang mana dua perilaku ini tidak ada sesuatu yang lebih afdal dari dua perilaku tersebut. Artinya wis paling mentok, paling nopo afdal dua hal tersebut. Yang pertama tentunya adalah al-imanu billah, iman terhadap Allah, dan yang kedua wan nafu lil muslimin. Jadi bermanfaat bagi orang-orang nopo muslim. Nah, memberi kemanfaatan itu tergantung dari kemampuan kita. An-nafu lil muslimin itu bisa bil maqal. Bisa dengan nopo ucapan, memberikan nasihat kepada orang lain itu juga bagian dari manfaat. Bil jahi kelawan nopo pangkat, bil mali kelawan bondo au bil badani atau dengan nopo atau dengan tubuh kita. Kayak contohnya masalah sambatan wae ape tonggone ape apa duwe gawe nek duwe yo melok nopo nyumbang dan juga yang lain-lain. Nafu bil jah masalah dia mempunyai jabatan yang strategis di pemerintahan, kemudian bantu sesamanya dan yang lain-lain. Intinya an-nafu lil muslimin itu bisa kita lakukan dengan berbagai cara. Kita mulai dari skup yang terkecil. Misalnya kita sama-sama alumni, itu ya kita memberi kemanfaatan bagi alumni yang lain. Sing gurung nikah di Teluk Jodoh itu bagian dari apa? An-nafu lil muslimin, dari skup yang terdekat artinya. Kan al-aqrab fal aqrab. Jadi sing gurung
duwe bojo digolekno, dibantu, dalam arti nek duwe santri ya ditawakno. Itu satu contoh. Atau masalah dalam contoh yang lain, kira-kira ono kanca alumni yang masalah dalam segi ekonomi itu agak dibantu dengan semampunya dan yang lain-lain. Itu bagian dari an-naf'u lil muslimin. Mulanya kalau kita cermati dalam hadis, Kanjeng Nabi itu nate dawuh, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Makna hadis itu sepele sebetulnya, tapi ketika kita dalami itu besar makna yang terkandung dalam hadis tersebut. Rasulullah itu dawuhan, barang siapa yang iman terhadap Allah dan hari akhir, falyakul khairan, hendaklah dia berkata yang baik atau diam. Artinya ketika kita tidak bisa berbuat baik kepada orang lain, paling tidak kita itu tidak menyakiti terhadap orang lain, minimal orang larani wong. Tapi di kita itu memberi kemanfaatan terhadap orang lain. Maka hadis itu juga kita bisa maknai bahwasanya muslim yang aktif itu lebih baik daripada muslim yang pasif. Kan ada muslim yang pasif itu kan ada, pokoknya apa, urusanku tok, pokoknya sing tak apikno ya waktu tok, masa bodoh dengan orang lain. Ini pasif kan, jadi artinya dia ibadah yus kanggo awake dhewe, tidak ada pikiran untuk memberi kemanfaatan terhadap orang lain. Mulane Kanjeng Nabi dawuh faliyakul khairan, beliau dawuh dulu faliyakul khairan, hendaklah berkata baik terhadap orang lain. Ini artinya kan memberi kemanfaatan kepada orang lain. Ini ora iso aulias, paling ora awakmu ora ngelarani wong liya. Jadi itu, jadi jadi muslim yang nopo aktif, jangan jadi muslim yang pasif. Jadi artinya berusaha bisa mungkin untuk paling tidak memberi kemanfaatan bagi orang lain, dimulai dari skup yang terkecil, mungkin tetangga kita dan juga yang lain-lain. Maka kemudian kalau kita bahas masalah fikih, masalah kadang ada orang itu sok-sok nyinggung ini, gue apik di wong itu kaji bolak-balik tapi tanggone melarat, utawa haji sepisan tapi tanggone sing melarat itu disedekahi. Jadi haji bolak-balik, haji yang kedua itu kan ya kau sunnah laisana fardhon. Jadi yang kita bahas haji yang kedua, ketiga dan keempat, bukan haji yang pertama. Karena haji yang pertama jelas haji fardhu, sedekah sunnah, otomatis kan tidak ibad. Meskipun dalam beberapa kasus ada memang sesuatu yang sunnah itu afdhalu minal fardhi. Dalam beberapa kasus itu di Fathul Mu'in kan juga dijelaskan bahwa ada sesuatu yang hukumnya sunnah itu tapi luwih afdhal saka fardhu. Salah satunya dalam kasus salam, dalam mengucapkan salam. Ibda'us salam itu hukumnya sunnah, raddus salam hukumnya bahwa wajib. Ngawiti salam, aku karo sampean ketemu muni assalamualaikum itu sunnah. Tapi ketika saya katakan salam kepada sampean, sampean jawab waalaikumsalam, itu napa? Fardhu. Dalam Fathul Mu'in dikatakan Syekh Malibari afdal ibda'us salam atau raddus salam, luwih afdal ibda'us salam meskipun itu napa Nah ini mustasnayat dari kaidah fardhu afdalu minan nafli atau minas sunnah. Satu lagi kasus masalah dalam masalah imhalul muqsin dan ibra'uddin lil muqsin, memberi kelonggaran waktu bagi orang yang tidak mampu membayar hutang. Itu hukumnya wajib. Wa in kana dzu usratin fanaziratun ila maisarah. Itu wajib. Tapi ibra'uddin itu hukumnya sunnah. Lagi saiki tak takon sampean, sak umpamane sampean utang ke saya, kemudian sampean guru iso ya, itu saya imhal wajib kan? Ya wis, engko nek duwe sampean saya. Itu wajib.
Tapi seandainya saya katakan kepada sampean ya wis kan ora duwe tak ibro, itu hukumnya sunnah. Apa yang kira-kira? Wah, nisbat sampean ya apik sing nomor loro, nek saya ya tetap nomor pertama. Jadi artinya ibro itu hukumnya napa sunnah, tapi luwih apik napa? Luwih apik napa beda daripada imhal. Itu salah satunya perkara sing sunnah itu afdal napa minal fardhi. Tapi secara umum perkara sing fardu itu luwih afdal tinimbang sesuatu yang napa? Sesuatu yang sunnah. Lah kemudian sebetulnya kita lihat dari beberapa sudut pandang. Haji pun hadis yang menjelaskan tentang masalah afdaliyah haji banyak. Hadis yang menjelaskan tentang masalah keafdoliyahan sedekah pun banyak. Tapi di situ ada sebuah kaidah apa? Al-muta'addi afdalu minal qasir. Artinya sesuatu yang manfaatnya itu luas itu lebih afdal daripada sesuatu amal yang manfaatnya itu terbatas. Kalau sampean haji itu manfaatnya terbatas kan ya? Kanggo awake dhewe. Padha karo salat itu manfaatnya lah kanggo awake. Tapi kelisnya sedekah itu manfaatnya umum. Kita juga manfaat bagi orang yang dapat sedekah juga ada manfaat. Maka kalau lihat dari kaidah tersebut, maka kalau haji itu haji sunnah dengan sedekah itu ya afdal sedekah daripada daripada haji sing sunnah karena li anal mutaaddi afdal minal qasir. Mulane Al-Imam Syafi'i pernah dawuh bahwasanya thalabul ilmi itu afdal min sholatin nafli. Jadi golek ilmu itu luwih afdal tinimbang salat napa? Tinimbang salat sunnah. Kenapa? Karena manfaatnya salat itu qasir, terbatas untuk ya, tapi kalau manfaatul ilmi itu mutaaddi. Kalau orang itu thalabul ilmi kemudian ngalim kan dia bisa bermanfaat bagi orang banyak karena dia akan nasrul ilmi sehingga banyak orang yang akan mengambil kemanfaatan dari dirinya. Kala ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane man asbaha la yanwi az-zulma, man utai sapane wong asbaha iku lamun manjing isu-isuan sapa man la yanwi ora niat sapa man az-zulma ing ngadinga ya ala ahadin ing atase wong suci hufira mongko den sepura lahu keduwe man ma apa perkara jana kang ngelakoni dosa sapa man. Wa man utai sapane wong asbahe lamun manjing isu-isuan sapa wong yang wihale niat sapa man nusratal mazlumi ing nulungi wong kang den zalimi wa qada hajatil muslimi lan nekani hajate wong muslim kanat mongko ana lahu kanat mongko ana apa niat Rai lahu kedue man ka ajri hajatin iku kaya ganjarane ibadah haji mabruratin kang diterima. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam ngendikane Kanjeng Nabi ahabul ibadi utai luwih den demenine pira-pira kaula ilallahi marang Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah adfa'un nasi iku luwih manfaatine manusa linnasi marang manusa kang meneh wa afdalul a'mali lan utawi luwih utamane pira-pira ngamal idkhalus sururi iku nglebokaken kebungahan ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin yang terus nolak sapa man utawa ya terus nolak sapa man anu saking al mukmin tu an ing luwih
au yaksifu utawa ngilangaken sapa man anhu saking al mukmin karban ing kesusahan au yaksi utawa nyauri utawa bayar sapa man lahu kedue mukmin dainan ing utang.